Governu aprova prosedimentu aprovizionamentu ba reabilitasaun no manutensaun estrada Hatubuiliku, Letefoho, ne'ebé aprezenta husi Ministériu Obras Públikas, Abel Pires da Silva, kuarta-feira, loron 28, fulan Dezembru tinan ne'e. Konsellu Ministru hala'o sorumutu iha Palásiu Governu, Dili, aprova projetu ne'ebé aprezenta husi Ministru Obras Públikas, Abel Pires da Silva. Konstrusaun estrada Hatubuiliku, Letefoho, atu bele lori no diversifikasaun ekonomia no setór produsaun sira. Ministru Obras Públikas, Abel Pires da Silva, konstrusaun estrada Hatubuiliku, Letefoho, prioridade liu ba oitavu governu konstitusionál, atu bele lori no diversifikasaun ekonomia. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, reabilitasaun no manutensaun estrada Hatubuiliku, Letefoho, orsamentu valór globál, dolar amerikanu millaun 25.5, sei finansia tuir akordu empréstimu no Banku Mundiál. Kona-ba prosedimentu aprovizionamentu ba reabilitasaun, manutensaun ba estrada Hatubuiliku, Letefoho. Entaun, projetu ida-ne'e halo liuhusi finansiamentu husi Banku Mundiál nian, maibé ne'e hanesan empréstimu, husi fundu empréstimu ba governu, ne'ebé governu Timor-Leste asume, foti, para halo konstrusaun ba estrada importante ida-ne'e. Konstrusaun ba estrada Hatubuiliku, Letefoho, ne'e hanesan konstrusaun prioridade ida, prioritária ida ba oitavu governu, tanba só ita bele, só hadi'a estrada ne'ebá, maka sei bele lori liután diversifikasaun ekonómika, liuliu iha setór turizmu. Tanba área ne'ebá, área ne'ebé maka furak tebetebes ba iha, i di'ak tebetebes ba iha dezenvolvimentu setór turizmu iha Timor-Leste, no mós iha produsaun ba modo sira, no ai-han sira, repollu sira, ferro-gropa, no ai-han sira seluk, ne'ebé maka só bele moris no buras iha área ne'ebá de'it. Entaun, ho ida-ne'e, ita fiar katak ne'e obra importante ida, ne'ebé mak sei dudu para ita-nia ekonomia bele la'o liután, i ita bele loke liután biban no dalan ba iha diversifikasaun ekonómika iha. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.